Akmaydan küüyü kuruldu 1806-cı yılda. Bu yıl o tamannadı 219-cu yılını. Sayılêr, ani Çokmaydan küüyünä taa deerlär Karlık. Bu laf tatar dilindän geldi. Çokmaydan küüyündä yaşêêr 4000-ä yakın insan. Çokmaydan küüyün istoriyası çoktan aaraştırılêr. Kim durardı onun temelindä, annattı küü primarı Oleg Konstantoglo. Bir bu istorik kiyatlar ölä söleer, ani 1806-cı yılda buraya geldi üç bulgar aylä Bulgariyadan. Bulgar aylä sayılı, ama onnar gagauzlardı. Geldilär buraya, kurdular kendi aylelerini burada. Ondan da başladı bizim küüyümüz. Çokmaydan istoriya sayfaları için zengin arhiv var. Onu toplêêr istoriklärlän barabar bu yaşamak erin yaşayanı da. Onda türlü olaylar için materialları var nicä bulmaa. Çokmaydan küüyündä var kendi zengin istoriyası. Bu istoriyayı aaraştırêr çoktan bu küüyün yaşayanı Domnika Trifonovna Akbaş. Domnika Trifonovna büün hazır bizä annatsın bu küüyün istoriyasını, bu küüyün temelini. Domnika Trifonovna, çok şükür ederiz, ani var Çokmaydan küüyündä bölä insannar, angıları aaraştırêrlar dokumentleri hem hepsi insannara annadêrlar, nicä bu yaşamak eri kuruldu. Var nicä mı bizä büün bunun için annadasınız? Bän taa şkolaya giderkän aaraştırdım küüyün istoriyasını, ne zaman çeketti küü, kim buraya ilk geldi, kim kondu buraya. Da ihtär insannarın pek bän, däduların, babuların içindä bän orada bulunurdum çok kerä. Da onnar sölärdilär hepsicii, ani 1806-cı yılda uje burada insan vardı. Ama diildi çok. O zaman onnar sölärdi, dört semeystvo, prozvişçelär Neyka, Bejinar, Neyka, Bejinar, Momç hem Stefçula, onnarın nepotular büün dä yaşêêr küüdä. Orada onnar dört aylä, 60 kişiymiş o zaman, konmuşlar bu küüyün hem balaban erindä. Momçular te orada yaşêêrlar, Bejinarlar biraz taa ötedä, klisedän ötää. Neykalar bu bayırda, Stefçular te o bayırda. Ondan dolayı da uje çeketti küü büümää. Hem ilkin te bu sokak, te Sergey Lazov, buymuş ţentralnıy, büük sokak. Bu sokakta da kliseydi, eski klise. Büünkü klise biraz taa sora yapıldı, ama varmış domik, bir evcääz, ani glinänıy domik, камышовые крыши, o soy bir klise. Da mezarlık ta küü içindeymiş, küüyün kenarındaymış, neredä şindi büünkü klise, onun dolayında mezarlık ta. Sora bizim klise yanmış. 1845-ci yılda küüdä toplanmış para da çeketmişlär kendi parasınnan, kendi silasınnan yapmaa bizim bu kliseyi. Klise pek büük yapılırmış, pek oya, zerä taşlar taşıyırmışlar Tatarbunar tarafından, Artsız tarafından hazır taş deyni yıımaa kliseyi. Taa çok işlärmişlär yazın, kışın, güzün, zerä iş vardı, hepsi insan işä giderdi. Varmış bir zengin adam, Ştroy Yordan, ani vermiş, ilerdän je zengin vardı. Vermiş 500 rublä serebrom. Da deyni hep bu kliseyi koysunnar. Klisemiz 1841-ci yılda kuruldu bir boy istoçniklerä görä. Hem dä hiçbir zaman kapanmadı. Ne dä olsa, ne dä rejimnär gelsä, ne dä zorluklar geçirsä, bizim klise hiçbir zaman kapanmadı. Dolayda bütün kliselär kapalıykän, hepsicii gelärdi burada, vatiz edärdilär, evlenärdilär, hepsicii burada, bütün hepsicii yapardı. Ani klisemiz çok zorluklardan geçti. Bugünädän taa hiç kapanmadı. Ölä, ölä 16 yıl büümüş ţerkov, ama bizdä narod biraz ölä girgin dä, beni ölä kabarmaa da, o klise o kadar büük yapmışlar, ani o zaman da o klise dolmarmış. Beki siz büün gördünüz, o büün dä dolmêêr. 1861-ci yılda açıldı klise da, o günü 12-si iyünün Возneseniyemiş. Onun için dä bizim klisenin adı Spas Возneseniye. Bizim bu ţerkovda o yıllarda çok yıl, diil çok yıl, ama 50 yıldan zeedä işlemiş bir popaz Konstantin Malay. O o kadar çok yazdı bizim küü için material, istoriya, yortuları nesoy tutulmuşlar, nesoy tradiţiya, обычай, düün обычайsı, kumatriya обычайsı, bütün yortular da o materiallar girdilär. Vardı bir jurnal o zaman, «Кишинёвские эпархиальные ведомости». Konstantin Malayanın da statyası называется olur, adı da «Приходчик мадам Бендерского уезда». İki nomerdä o materiallar печать etse dä, bizim te kiyat çıktı, bizim küüyün kiyadı уже herbir evdä var. Primariya verdi herbir evä bu kiyadı. Kim beener istoriya, açêr da okuyêr. O Konstantin Malayanın statyalarında diil hepsi, zerä o hepsi gireydi, bu kiyat biteceydi. A en главный, en, ani bizä itizä, ani paalı, o materiallar burada kiyatta var. Allahın gökä kalkınması günündä çok Maydan küüyün klisesi kendi kurbanını nışannêêr. İnsannar gelerlär her gün kliseyä, ki dua etmää saalık, usluluk hem bereket için. Din izmetçileri danışêrlar insannara sade ii yoldan gitsinnär. Праздник Вознесения Господний празднуется с тех времён, когда Иисус Христос вознёсся на небе. Это первый век, когда после 33-го года, как Христос, он родился, на 33-й год его распяли, и вот он воскрес, вознёсся на небе. И вот с той времени празднуется Вознесение Господне. Я вам хочу сказать, что люди посещают очень храм, в основном по воскресным дням. Будние дни, когда праздник попадает, как вот сегодня, храм села не работает, как много организаций, но в основном, когда вот как Святой Георгий, Святой Николай, эти рабочие дни, люди тогда поменьше посещают храм, но по воскресным дням храм полный всегда. Люди очень посещают храм, и они очень любят Бога и почитают Иисуса Христа, и вот приходят в храм. Я стараюсь всегда обращаться с добрыми словами, приветствием радостные. Желаю им, во-первых, здоровья, счастья, благополучия, потому что когда человек, допустим, если он немножко, как вам, обижен судьбою, и если скажет доброе слово, он начинает по-другому веселиться, начинает воспринять, понять, что есть люди, которые его уважают, почитают, не все как бы его отворачиваются от него. Вот таким образом надо всегда с людьми быть добрым словом. Yaşayannar en sıcak duygularlan kliseyä gelerlär. Onnar burada raatlık hem birlik bulêrlar. Savaşêrız, deyni bizim küüyümüz kalkınsın, ya, olsun gelişmiş, ani buraya gelsin, insannar kaçmasınnar, gitmesinnär, brakmasınnar burasını. İnsan birliktä olsun. Bän gurur duyêrım bizim küü için, bizim insannar için. Ani o görerim, ani var küüyün ilerisi. Deyni bir kişi yok nicä çok işlär diiştirsin, ama insan bir erä birleştiynän çok işlär var nicä diiştirelim, geliştirelim bizim küüyümüzü. Çok problemamız küüdä var. Klisedä dä var problemalarımız. Bizim klisemiz herzaman çalışardı, kapanmardı. Hem dä en gözäl kliselerdän birisiydi. Büünkü gündä bizim kliseyä lääzım biraz remont yapmaa, para lääzım, kupol lääzım diiştirmää. Umutlanêrım, ani Allahın yardımınnan biz dä birleşecez, toplanacez da başaracez bu işi. Ani bizim klisemiz dä ötää dooru da olacek en gözäl kliselerdän birisi. Мы в 2005 году делали ремонт. Вот внутри, потом вначале делали крышу, потом внутри. И тут есть многие люди, которые жертвовали большие суммы на ремонт. Вот как покойный наш этот Фёдор Петрович, лидер нашего села, Царство Небесное, он много помогал. Он всегда, когда мы к нему обращались, он всегда помогал. Никогда не говорил, что не могу или что-то такое. Всегда. Потом были вот братья Тонку Харалампи, Тонку Николай, вот они не живут здесь, но они чекманданцы, но один в Кишинёве, другой в Москве, вот они тоже помогли нам много, очень много, когда мы меняли жесть на крышу, там вот они помогли. Есть многие другие люди, которые... У нас есть журнал, где зафиксировано, кто и что жертвовал, и там есть и как эти тараны считаются для нашего храма. Просто сейчас не могу вспомнить всех и назвать поименно, потому что и Василий Романович, и Пётр Ильич Бузаджи, все вот этих наши эти односельчане все помогли. Pek çok insannar var. Ani bölä en önä çıkarmayacam kimseciyi, ama çok insannar var, küüdän çıktılar, türlü-türlü erlerdä postları aldılar. Küüyä dä yardım ettilär, kendileri kendi adınnan da küüyü ilerlettilär. Burada da küüdä var insannar, angısılar büünkü gündä dä kendi işinnän, kendi bir boy kliseyä geler, kliseyä yardım eder, klisedä işleer, bir boy primariyada işleer, türlü-türlü bölä küçük-büük işlärlän küüyü ilerlederlär. Bizim, ani, gurur duyduumuz işlerdän dä biri, ani, bizim klisemiz. Klisä, angısı hiçbir zaman kapanmadı. Yandakı küülerdä kapanmıştı klisä, Başkaleedä, Besarabkada kapanmıştı. Ani türlü-türlü politikalar da, başka küülerdän büük politiklär, ani buraya gelilär bu yortuya. Söleylär, ani onnar buradan başladılar. Burada onnarı vatiz ettilär, burada onnar evlendilär. Ani o zaman kapanmadıydı klisä. Bu gösterer, ani bizdä inanç kaavi insanda, hem dä insan da bizim kaavi hiçbir zaman brakılmadı. Kliseyi dä tuttu, kapamadı. Klisä сплочать eder, duyêrsın, ani hepsi bir küüdä yaşêêr. İsteerim adama da, ani genä sölemää saalık. O, hepsinä yarasın. Küü ilerlesin, ileri dooru da hep olsun, şindi yani. Я хочу пожелать всем жителям нашего села светлого неба, мира и крепкого здоровья. Я желаю жителям села Чыкмайдан, чтобы мы жили мирно, дружелюбно, как и жили раньше, чтобы был мир на этой земле, чтобы уважали друг друга, и чтобы в этот день, который празднует село, чтобы люди как бы сплотились и дружили друг с другом, и выражали своё общее мнение. Kutlêêrız büünkü günnän hepsinizi. Çok saalık sizä, selamet, annaşmak hem olsun hepsicii bu dünnedä islää. Küü ilerlesin hem taa gözäl olsun, kuvet temsilcileri dä isteerlär. Onnar sık Çokmaydan küüyünä musaafirlää gelerlär. Приехали сюда поздравить всех жителей села Чокмайдан с этим храмовым праздником, пожелать развития этого населённого пункта, увеличения прихода, роста рождаемости, увеличения молодых семей, развития бизнеса. Ну и, конечно же, чтобы у нас наши поля всегда были урожайными, чтобы дождики шли своевременно и без каких-либо ущербов. Поэтому желаем селу Чокмайдан процветания. Это тоже наша изюминка, изюминка нашей Гагаузии со своими отличительными особенностями, со своей культурой и со своими знаменитыми личностями. İsteerim kutlamaa Çokmaydan küüyün yaşayannarı klisän kurulan yortusunnan. İsteerim adamaa onnara saalık, uygunnuk, olsun onnarın evlerindä saalık, olsun varlık. Bu pek bir önemli iş. İsteerim sölemää, ani Çokmaydan küü çok gözäl bir küü. Taa çok yıllar isteerim adamaa Çokmaydan küüyün taa ileri. Hepsi proektlär olsunnar burada, bulsunnar, nicä deerlär, başarını, başarsın. Bizim primar, Çokmaydan küüyün primarı başarsın hepsi proektleri, angıları çekettirdi. Hem uşaklara saalık, bizim uşaklarımıza, hem Çokmaydan yaşayannarı taa çok olsunnar burada, Çokmaydan küüyündä. Hem taa çok, nicä deerlär bizdä, büülsün demografiya bu küüdä. Çokmaydan, nicä dä başka yaşamak erleri, ilerleer. İnsannar umutlanêrlar, ani gençlär kendi geleceeni ana tarafında görerlär. Yaşayannarın sayısı da buna görä zeedelenecek. Dominika Trifona, büünkü gün nicä ilerleer küüyünüz? Var mı ii diişmeklär, sizin bakışınıza görä, neylän büünkü gün Çokmaydan küüyü ayırılêr başka yaşamak erlerindän? Çünkü biz bileriz, ani herbir insan kendi ana tarafını neylänsä onun önemliini duyêr. Bän istärdim sölemää, ani te ilerdän insan taa klisä hem glavnıydı küüdä. Kliseyä gidärdilär yortularda, klisedä kvatsid olurdular, stinozluk yapardılar. Klisedä seslärdilär, popaz ne söleer, onu yapardılar. Ama şindi az, ani giderlär kliseyä, ani şkolalarda, молодёжь da daaldı da, küü birazçık daaldı. Siz beki gördünüz, pek çok boş ev var. Biz küüdä taa çok ihtär insannar, şkolada pek az uşak kaldı, sadiktä pek az uşak kaldı. Biz yaşêêrız pak umutlan, ani gelecek o vakıtlar, ani beki bizim uşaklar döneceklär geeri dä. Küüyümüz islää, insan da islää, insan işçi, insan beni tertiplemää evin dolayını, içerilää, üstünü. Hodulanêrım, ani bizim küüdä bölä insan yaşêêr, bölä çok var знаменитость bizdä, te bän sizä gösterecäm bir papka, bizdä ne kadar küüdän çıkan insan büük должностta oldu, işledilär Moskvada da, Leningradta da. Büünkü gündä dä. Onun adlarını var mı bizä söläsiniz? Angı insannar çıktılar sizin küüyünüzdän hem anıldılar başka erlerdä? Bizim küüdän çıktı лётчик-испытатель Георгий Афанасьевич Ганили. Он сначала сам, kendisi uçardı, sora oldu инструктор Ростовской областьтä. Sora onu geçirdilär Moskvaya, Георгий Афанасьевич Ганили. Bir çocuu da hep gitti onun по стопам. Anılmış var da Poltavadan bir adam, polkovnik. Bu polkovnik, Георгий Афанасьевич polkovnik, bu da polkovnik. Te bu Lefter. Hep bizim küüdän çıkma, büünkü gündä yaşêêr Poltavada. Herbir prazniktä yollêêr bana домашний музей, открыточка, yollêêr biografiyasını. Наш знаменитый Арнаут Василий Романович, hep bizim küüdän çıkma, büün pensionerlerin üstünä. Bän bilerim, neredä o kadar energiya alêr, o hiç durgunmêêr, o постоянно naşsa yapêr, buluşêr, uurêr, yardım eder çoyuna. Bizim küüdä vardı bir matematikimiz, o vardı, taa yaşêêr, уже pensiyada, Çoban David Nikolaeviç. O преподавать etti Кишинёвский, üürendi Кишинёвский universitettä, sora bitirdi, çeketti преподавать etmää. O преподавать etti Стокгольме, в Алжире, в Москве, в Пекине. Pek çok, onun te burada var, naşı o yazdı. O büün уже pensiyada, ama kızkardaşınnan diil çoktan lafettim da, o dedi, ani o büün dä ona обращаться, o açan просчитывать edilär какие-то там, допустим, траектории космических кораблей и прочего. Вот настолько он знаменитый. Ой, ну, Янюгов Пётр Петрович, вы все знаете. Akbaş Domnika Trifonovnanın en büük neeti, ki küüdä muzey açılsın. O çok material şindän sora topladı. Onun çok eksponatları var, angılarınnan insannarı tanıştırmaa isteer. Bän isteerim olsun muzey. Hem pek bän düşünerim, benim meçtam, ani olsun muzey dä. Orada olacek, bendä dä taa çok material toplanmış, te papkalar dolu, te burada material. Nu, açayım, onnar kiyada girmedi hepsi, onnar yok, hepsi girsin kiyada. Primar Oleg Konstantoglo nışannêêr, ani küüdä çok iş yapılêr, çok iş dä taa koyulu plana yapmaa, ki insannarın yaşaması taa ii olsun. Küüyümüz pek gözäl bir küü. Pek gözäl kurulmuş bir küü. 10 sokaamız var. Hepsi düzücük sokaklar gider. Şindi kanalizaţiya için proekt başlattık. Proekti dä yapmak o üzdän taa kolay. Çünkü hepsi sokaklar uz giderlär. Bir erä bütün yollar gelebilirlär. Yollarımız da ii, diil prost yollarımız, taa çok yollarımız düzmemiz var. Ama Allahın yardımınnan düzecez onnarı da. Şkolamız var, sadimiz var ii durumda. Primariyamız, donktura işini başlattık remont yapmaya. Allah yardım edärsä, klisedä remontumuzu yapacez. Yani islää yaşam için, gençlär için çok işleri var. Var futbol, basketbol, borba krujokları, sekţiyaları var, angısına ancak katılsın insannar, gençlär ancak katılsın. Yani islää yaşam için hepsicii var. Komrada da yakın. Burada iş eri çalışêrız açmaa deyni, insannar burada çalışsın. Kim burada bulamêêr, Komrada giderlär. Büük problemamız Komrada yolumuz. Onunnan da bir alay zaman çalıştık, çalışêrız danışmaa deyni düzsünnär. O yolu da düzärselär, insana da kolay olacek. Yani 10 minutluk, 15 minutluk yol Komradadan. Yani iş annamından da bu da bizim için islää bir gelecek gösterecek. Yani bän düşünerim, ani insan burada varınca yaşasın, varınca ilerlesin. Var, bütün usloviyalar bu iş için var. Küüdä var lääzımnı koşullar, ki insannar yaşasınnar. Çok Maydan liţeyindä uşaklar uşak başçasından sora üürenerlär. Onnar en önemni bilgileri burada kablederlär. 1974-cü yılda Çok Maydan küüyündä bu şkola açıldı. 2004-cü yılında ona verildi liţey statusu. 2014-cü yılda liţey kabletti Födor Yanioglu adını. Büünkü gün liţeydä 180 üürenici üürener. Liţeydä üüsek uurda üüredicilär kendi işini götürerlär. Onnarın sayısında matematika üüredicisi Mariya Vasilyevna Petkogla. Mariya Vasilyevna Petkoglu yakın 50 yıla çalışêr Çokmaydan küü liţeyindä. O matematika üüredicisi. Büün o bizä annadacek, neyä üüreder uşakları, nicä terbiä ederlär burada uşakları, ki onnar sade dooru yoldan gitsinnär. Mariya Vasilyevna, var nicä mı bizä söläsiniz, neyä üüredersiniz uşakları, angı prinţiplerä görä? За эти годы было очень много выпусков, очень много, были хорошие результаты, были иногда не очень. Но мы стараемся каждый день нашим детям прививать навыки, приучаем их не только, я на своих уроках учу их не только математике, но я учу их человеческим навыкам, учу уважительному отношению к своим родителям, уважительному отношению к взрослым и вообще всему самому хорошему в жизни. Наше село очень красивое, необычное село. Оно богато своими традициями. Мы все очень гордимся, я в том числе, что мы родились, выросли, работаем, живём в этом селе. Ведь для человека нет ничего важнее места родного, где он родился, где он вырос, где живут его родители. Поэтому, где бы наши жители нашего села ни находились, они всегда стремятся в этот райский уголок. Есть люди из выходцев нашего села, есть люди, есть учёные, есть профессора, доктора наук, которые прославили наше село не только в пределах Молдовы, но и за её пределами. В нашем селе произошли очень большие, хорошие изменения. Наше село преобразилось, наше село стало чище, построено много дорог, преобразилось кладбище наше на глазах, построен парк отдыха в селе, благоустраивается дом культуры. Вот благодаря нашим труженикам, нашим трудолюбивым односельчанам во главе с нашим примаром сделано для села очень много. Çalışkan hem becerikli insannarın sayısında Yambogla Pötr hem Anna. Meyva hem zarzavat büütmesi oldu onnarın en sevgili zanaatı. Yambogla aylesindä harman nicä botanika başçası, angısında adetçä meyvaların yanında büüyerlär ekzotika büümneri. Biz bulunêrız Yambogla Pötr Alekseeviçin çorbacılıında. Pötr Alekseeviç büüder türlü zarzavat hem meyva. Kendi zanaatı için o bizä büün annadacek. Pötr Alekseeviç, nedän başladınız bu zanaatlan çalışmaa hem neçin o meraklandırdı maasuz sizi? Benim daykam, mamunun kardaşı, bän 13 yaşındaydım da, çekettiydi bu işlärlän yapmaa, hertürlü fidannar. Bän te gidärim ona hergün, nasıl, açan şkola biter, gidärim ona da, bu bir üüredär, nasıl yapmaa. Te bän uje 50 yılın üstünä заниматься olêrım bu işlärlän. Yapêrım hertürlü fidan insana. Şindi geçtik ekzotika, granat, injir, hurma, kivi, hepsi işlär yapêrız. İnsan zvonit eder, biz dä yapêrız, onu savaşêrız yapmaa deyni, insanın da olsun hepsi. Şindi hepsi dönüncä, hava da diişti uje, diil, suuklar yok. Da savaşêrız işlemää, biz babulan ikimiz yavaş-yavaş işleeriz, yapêrız. Angı aaçlar var ekzotika tarafından, nicä siz söleersiniz? Bendä şindi var granat, injir, hurma, kivi, aktinida, irga, jimolost, limon, nu, var çok, lääm. Bu fidannardan hepsi mi gider bizim klimatımızda? Ona gider, ona lääm kullanmaa, ona lääm bilmää, ilkyazın naşey yapmaa, güzün naşey yapmaa, deyni onnar raatlansın da onnarı suuk öldürmesin. Nu, var herbir fidanın var kendi raţionu, то есть bilmää naşey yapmaa. Bu kuralları neredän üürenersiniz? Neredän? Bendä uje diil az yaş, uje yıl-yıldan toplanêr. Навыки adam bir yılda üürener, ama 50 yılda hep nasıl пытаюсь. Bu nesoy büüm? Pek meraklı. Bunun adı irga канадская. Bunda var çok sortlar, но именно te bu, o крупноплодный, hem dä имеет хороший сахар. Bizdä var кислотный, var сахарный. Nu, benim çocuum buldu, işlär, benim üç çocuum var. Üç, bunnar beni, hepsi benim üç çocuumdan, diil pak birindän. Var büüü dä var, ortancısı da var, te küçüü dä. Bunnar taa benim büük çekili. Nu, yapêrız, doldurêrız. Te ne dä var, te granatlar hepsi. Savaşêrız. Sizä kim yardımcı olêr taa? Sizin yardımcı olêr benim eşim, te o durêr yanımda. Yanımda, onsuz. Çekişeriz, dartışêrız. Nu, nasıl, ama yapêrız. O söleer, bän desem nesä, koyarsın intriga, o deer, дело, дело, всё, hayır, всё. Da sora geler adamın мнение. Нормально. И любой семьяda bu iş var, ani. Hepsi olsun düz, yok nicä olsun. Hepsi, ne andası var, kösteklik. Herbir insan Çokmadan küüyündä çalışêr kendi işinnän ilerletmää bu küüyü. Siz nicä sayêrsınız, te burada da, çiftçilik uurunda önemli mi ilerletmää küüyü, ki herbir insan makar bişey yapsın, ki kendi tarafından makar bir fayda getirsin bu küüyä hem başka insannara? Olsa hepsi bişeylän olsun zanaatı, diil pak gitmää lafka hem gelmää geeri. Ama evdä düşün dä bişey yap, ani bişey bir insana yardım, illä nasıl eni ver, insan da edincä bän dä vereyim, gelerlär, vereyim buna hepsi edini. Da bakêrsın, insan te bu adama, açan gidersin, onda o da seviner. Onda var nipotlar, o da, nicä deerlär, açan var o, diil açan yok. Pötr Alekseyeviçi tutturêr onun karısı Anna Vasilyevna. Onnar bilä yapêrlar hepsi işleri. Biz pek sevineriz, конечно. Bizim üç oolumuz var. Onnar kendilär dä sevinerlär. Onnar bizä bulêrlar разные сорта. Yollêêrlar bizä. Biz kablederiz. Сразу çekederiz onnarlan işlemää. Yani yapmaa çok sort olsun. Ya, biz gideriz, на выставки gideriz. Gittik на День ковра, gittik Çadır-Lungu, на Hederlez gittik. Yani biz getireriz, bizim produkţiya уже bilerlär, hepsicii biler insan. Ani alêr da, Пётр Алексеевич da объяснять eder, как ухаживать за ними, что делать, чтобы они не ölmesinnär, ani işlesin ileri dooru bizim produkţiyamız. Ani insan seviner, звонить ederlär, söleerlär, ani saa olun, ani te sölediniz, nesoy yaptık. Ama bişey bilmäzseydilär, Petya hepsinä verer telefon nomer. Hepsicii звонить ederlär, советоваться olêrlar, o söleer, naşey lääzım yapmaa ileri dooru, deyni onnar da yürüsün, onnar da sevinsin, onnar da uşaklar, yani bu витамины. Тут разные витамины. Yorulêrsınız mı? Yorulmaa çok yorulêrız. Bän geçirdim iki operaţiya позвонка da, yorulmaa yorulêrız çok. Ama bunu biz zevklän, yani sevinçlän yapêrız bu işi. Bu bir islää iş. Yani insana da islää, bizä dä islää, bizim vnuklara da, oollarımıza da. Yani hepsicinä islää bu, biz заниматься olêrız ii işlän. Karı-koca Anna hem Pötr Yambogla 50 yıl yaşêêrlar birliktä. 14 сентября olacek 50 yıl. Nicä yaşêêrız bir erdä, mutluyuz. Annaştık, herbir işi annaşa-annaşa yaptık. Üç oolumuz var, büüttük oollarımızı, hepsini üürettik, universiteti üürendilär çocuklarımız. Yani çok mutluyuz bu hayatımızdan biz. Ребята, geçti незаметно, yaşadık нормально. Ну, дай Бог всем так. Sevgi ana tarafına, ana topraana yardım eder bu insannara, kuvet verer ileri dooru çalışmaa hem küüyü taa ii yapmaa. Bizim küüyümüz çok gözäl. Hem dä biz beeneriz bizim küüyümüzü. İnsannar da bizim küüdä islää pek. No bir iş var, ani iş yok, da hepsi молодёжь gider da kalêr pak ihtärlar. Yani ihtärlara da zor молодёжьsuz, yani yok kim yardım etsin. Ama küüyümüz çok gözäl hem çok islää. İnsannarımız da islää. Yani annaşêrız insannarlan. Hepsinä saalık, kısmet, umut, yaşamak hem annaşmak. Mir olsun. Saalık olsun hem mir olsun. Açan adamda var saalık hem mir, işleersin. Zor mu, nesoy işleersin, kazanêrsın, yapêrsın. Var ellerin, var ayakların. Yani yapêrsın da var neylän yaşayasın. Bän isteerim, ani bizim küüdä insan olsun saa, çoyu hasta. Olsun iş, gelsin молодёжь geeri. Benim iki oolum Rossiyada, bän düşünerim, ani gelmesin, vakıt bän orada, bän isteerim, onnar buraya gelsin. Diil sade bän, ama çoyu. Çoyu insan da gider, bilersiniz, burada ţenalar nesoy zor kışlamaa, nesoy zor yaşamaa. Onun için dä желать ederim, ani küü olsun islää küüdä, ani insan olsun nicä geeri gelsin. Я хочу обратиться к жителям села, чтобы мы были гуманнее, терпеливее, чтобы мы помогали друг другу, замечали ошибки, поправляли их вовремя. И тогда, я думаю, что наше село будет ещё привлекательнее. Поэтому я хочу обратиться ко всем жителям села, saygılı Çokmaydan yaşayanları, bän sizi hepsinizi isteerim kutlamaa bu gözäl günnän. Adama hepsinizä, sizä saalık, kısmet, aylelerizdä olsun uygunnuk, usluluk olsun dünnedä, aylelerizdä, çocuklarınız saalıklı olsun, büüsünnär. herzaman olsun sizin yanınızda da sevindirsinnär sizi. Biz geldik burayı, gittik, üürendik, döndük burayı, bir şeylär diiştirmää isteeriz. İnsan buna inandı, ani biz dä bir şeylär diiştirecez. Öbür gençlär dä göreceklär. Biz dä bulacez bir yol, nesoy onnarı geeri çevirmää. Deyni burada da insan kalsın, burada da insan gelişsin. İşlär zor, ama işlär gider, çok işlär yapmaa çalışêrız, yapêrız. Neredä olêr, neredä olmêêr. En büük problemamız kalêr, ani insanın sayısı. Ani bizim insanın sayısını büütmää, insannarı ya burada tutmaa, geeri getirmää, iş eri açmaa, bu hem zor. Umutlanêrım, ani bu yolda da çok başarılarımız olacek. Da bizim insan sayısı da küüdä dä büüyecek. Çok Maydan küüyündä kaavi hem zengin ruhlu insannar yaşêêrlar. Onnar Allaha inanêrlar hem herzaman çalışêrlar iilik için. Ko yıldan Çok Maydan küüyü ilerlesin hem insannar burada uslulukta yaşasınnar.